Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq arpyar daq-awr daef-eu garkawv mae. Tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma. Yawqha guiqlanq pyeufnya-eu jeq povmawr-awr, gardanr tsoeqni daef-eu garkawv, Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 13 khawr-eu 14, yawhuiq 3 yawnyir 13 khawr-eu 14 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Yeqsur Kali ngaq-anr nyaeftaeq taq-eu lof-aer, ngar khawf khoerjeq-anr nyaeftaeq taq ni laejae laejae-aer taeluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar khoerjeq-anr nyaeftaeq taq-euq ma laer sawr taq-euq maqngeur. Aerkhawf, ngar tiqjeq mrluf ma. Dzeurlar-euq deuq-anr ngar ngaejir yaf-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr miler ni taeluf ma. Ngaq-euq lafkhoer daefdov lar-awq laer, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr ngaq-anr kur-eu lafsawq-anr ngar tae mir nyani laejae luf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu mae. Arpyar daq-awr mr-eu gar pyeuf mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf arpyar yadaq taq ta lor. Yamr-eu jeq taef-aer mr-eu maqngeurni, yawshuif tiqjeq noeqdov noeqdov-aer yamr ta lor. Ngeur taef-a. Heulof-aer mrnya nar tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir khawr-eu noeqtmq-eu jeq-euq arpyar-anr taf-eu ngaq jeq jav mae. Nar-aq sher, tiqjeq-aq, aqsurghaq maqkaq, noeqtmq-eu arpyar daqtaq-awr jav-eu tsaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr arsaq yawmuiq-aer bi shaq mawf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq povmawr-eu maqngeur-a. Oeq jeq tiqjeq, aqdui lafkhoer paw huiqlar nar, aqdui nae daqtaq-euq arpyar khawf huiqlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer khaer-eu gar sarjax arnavni yif-eu laer yabi dar-eu mae. Lormav yawhuiq 11 yawnyir 29, yawhuiq 11 yawnyir 29-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nae yawf ngaef-aer bif-eu guiqlanq-anr maq yurkhof-a. Aqyawf nae kur-euq tsawrhaq-anr aqyawf maqnoeq pov maqnoeq par-a. Miqyaer nawmaf-anr kur-awr yawdaef bidaef-eu mae. Khoer-anr geurni daef ghae-awq. Aqmyanluf yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer sheuqghae-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer kur-eu ta. Tiq tiqjeq-aq, yawkawr-aer tiqpov taef-aer kur-eu mae. Miqyaer japyuq ni dovle-awr, tsawrhaq tiq ghaq nav-anr kurnya mae. Aqjeq ghae-eu laer kur-eu, aqjeq bimr-eu laer kur-eu laer khawf byacaevni siqlar-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Irsaqtav mae. Larghov aqgar pantaq-eu nga laer haw-eu mae. Miqyaer nuima aqjox-aer tsaq nga laer siqnya khawf, aqdui-anr taf-eu aqdui tiqjeq nga laer awrlawr lawr-aer taef-aer noeqmawr ler-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq Yeqlaqmir mae. Daefle ngae nae kur-euq mae. Yawnyir ghae ngae nae Miqyaer kur-euq khoer mr-eu aryamq tsaqlar ngae, aqdir Miqyaer ngaq-anr kur-eu mae laer siqduq-awr mr-eu mae. Oeq ghaq tiq ghaq Yorsaev mae. Tiqpov arcuiv arcuiv-aer bisiq ler-eu mae. Miqyaer garmanr kaq-euq arpyar-euq arbar panmaeq-awr, tiqpov arcuiv arcuiv-aer ngaeq-aer paeler nar, ngaeq-aer parpan maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha gardanr coeq-awr guiqlanq pyeuf nya-eu siqnya-awq. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 4, yawhuiq 17 yawnyir 4-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Nawq nae ngaq-anr bimr-euq gar-anr ngar mrjir-awr, mirtsaq khoertav nawr yawshaef khanqsaer yani ngar mr-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer aer-eu mae. Aqdui Yeqsur-euq aqkuir paeqyar maeqnan caw tae-eu tsaq mae. Yeqsur-aq, aqyawf yawf ngar mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu daefle-awr, daefluf-awr mrle-euq laer yawmuiq-aer siqduq-awr mrluf mae. Khoerlof-aer durni, aqdui khawf aqjeq ghae-eu daefluf le laer siqduq-awr daef-awr mr-eu tsaq mae. Aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu aqjox-aer gardanr coeq-awr guiqlanq pyeuf nya-eu nga laer nymq-mr ngar yaef jeq narhaq ma. Tiq tiqjeq-aq, nawq-euq daefzir lafkhoer nawr yawkhav-aer maqjaw-euq gar nae daefle ngae nae mrnya sharnya-eu aqjeq javle. Nyiq jeq tiqjeq, Nawq-euq daefzir lafkhoer nawr Miqyaer-anr siqnya lar-euq taf nar, saflar paw-euq lafsawq aqgeu jeq ya-awr, nawr mrnya-awr mrmawf-eu aqgeu jeq le. Smr jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir lafkhoer, nawq-euq nuima lafkhoer geufmawf duidui-eu maqbyov-ir ni yamr-eu nar, nuikhanr shir ma laer noeqlar-eu aqjeq le. Oeq jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir lafkhoer nawq nae mr-euq teunav nav-aer laejae-eu gar maqdur khawf, mrdov laf-euq arsiq mawrlar-eu, mrpyeuf mrdov laf nya-eu aqjeq le. Ngaq jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir lafkhoer nawq-euq garjer jawr-eu tsawrhaq deuq nawr mrmuiq nya nga laer aer-eu aqjeq-a. Kof jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir lafkhoer nawr nuima keuv-awr saqdaef saqnar anr-eu lafkhoer mr-awq. Mr-eu tsaq mae laer nawq-euq nuima lafkhoer ghaq biflar-eu aqjeq-a. Siq jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir lafkhoer mrpyeuf-awr nuikhanr shirlar-eu myawq mr yarngaeq mrluiv-awr mr ghaq-euq mirnae laqkhaq caerlar-eu aqjeq le. Yaeq jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir lafkhoer maeqhu paw larghov panlar-awr, aryamq ya-euq larghov pantaq-eu aqjeq le. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mirtsaq heu khoertav yawdaef daef-eu tiqyir lafkhoer, aqjeq gardanr coeq la? Gardanr coeq-eu jeq aqjeq yamr ta? Aqjox-aer yadaef ta laer yawqghaq navluf-anr taf-eu gar pyeuf mae. Teumirnae, yawqghaq navluf yawqha nae noeqtmq-eu arpyar-anr tsermr-awq. Miqyaer-euq ghaqyaq ghaqkhaer noeqtmq-eu arpyar-aq, yawqha-euq yawmawf nuikhanr taef-aer maqgeuf-aer, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq yabi pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr noeqtmq-eu arpyar-anr tsermr hawq. Tiq tiqjeq-aq, garkawv yawhuiq yawnyir maeqhu maeqnan taqbaw tsaq taq-euq ma laq. Huiq-eu zanrdawq khofdawq hawr-eu huiq-eu khaerdawq-anr tafler mae laq. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37 hawr-eu 40, yawhuiq 22 yawnyir 37 hawr-eu 40 lafkhoer hawsher, Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf hawr-eu, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Biftaq-euq dawq heudawq-aq, dawqtawvluf navmaqtser huiq-awr dawqma yawdzanr dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, yawbae dawq-anr dur mae. Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Zanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq dawqtawvluf biftaq-euq dawq heu nyiq dawq-anr cafluf mae laer aerkhof naeq-eu mae. Miqyaer aqjeq mrluf nga laer mrcaw-awq. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr aernaeq-eu, Mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf ngaq-anr biflaf-euq mae. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni janr-ir-awq. Aqda aqli khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq dawqtawvluf narhaq geufni aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer Yeqsur aqdui-anr sarjax aertaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, nawr pyeuf-awr bym-eu jeq-anr tafler tsaqler mae laq? Nawq-euq arpyar-aq, nawr pyeuf-awr nawr mrnya-eu jeq-anr tafler nga laq laer yahaw-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqcawq-anr khawf cawqcawq gmr-awr bafmaf bafmur-aer yamr-eu gar mae laq? Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, yawqha tiq ghaq taef-aer mrnya-eu gar maqngeur-a. Aqcawq naeq-aer gmr-awr yamr-eu gar mae. Oeq jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir navmaqtser huiqdzaeq mae laq? Yawqha tiq ghaq taef-aer mrluiv jir nya paq-aer ghae-eu arpyar-aq, ardzaeq nyir dzeur-eu arpyar mae. Ngaq jeq tiqjeq, tsawrhaq-euq daefzir muiqlar parlar huiqlar manrlar-eu gar taf mae laq? Tsawrhaq-euq daefzir parlar-eu jeq pyeuf-eu mirnae, mrngae shirmanr canr paq-aer ghae-eu arpyar povmawr-awr nae taef-aer daefmanr canr-eu mae. Kov jeq tiqjeq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr taf mae laq? Nawq-euq arpyar mqmaq maqbyav yazir-anr taf-eu jeq maqngeur nar-aq, maqpoeq maqloq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha nae noeqtmq-eu arpyar aqjox-aer javle laer yabof dovlef-eu mae. Haqbaqkuv yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer Haqbaqkuv-anr aernaeq-eu, Ngaq nae nawq-anr panmaeq-eu jeq yawawq laf-aer guirdov nyani tsaqbyav khoertav boftaq-awq. Ngar panmaeq-eu jeq keuvle-eu aryamq maqtsaq lar-euq mirnae bofdov-awr tiqkhaeq dawqtawq siq. Ngar panmaeq-eu jeq keuvle-eu aryamq dawqpae paelar mae. Yawkawr-aer maqkeuv le gar dur khawf, tiqkhaeq dawq-awr hawtsov taq-awq. Ghawqmyanrni maqpar nyiq naq ni keuvle luf-eu yawduq baw mae. Garkawv khoer-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-anr sarjax maqpuiq-eu yawtsaq yawdawr deuq yadaef-awr, yawhaiq deuq maqdzeur-ir nya laer Miqyaer Haqbaqkuv-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq khavbaev anr-eu jeq nawq-euq nuima-anr canrlar-eu hawr-eu daeqlar-eu aqjeq nya. Nawq-anr ghawqshaq-aer bighae lar-awr, nuima bipaer lar dzaeq-eu aqgeu jeq nya. Nyiq, aqcawq-anr maqdur-eu yawmuiq jeq, nawr nawq-euq daefzir-anr saev-awr jeuf-eu tsawrhaq 10 ghaq hawr-eu garkawv 10 kawv bof-awq. Smr jeq tiqjeq, dawqja ja mawf-eu jamyaq-eu jeq, nawr dawqja ja ngae, ja mawf-awr jamuiq-eu narhaq mawf-eu hawr-eu siqnya mawf-eu aqjeq nya. Oeq jeq tiqjeq, jav-awr sanrluf-eu jeq, nawr Miqyaer-euq gar mrni aqjeq jeq javluf te. Pyurshuir myawqganq khawf jav, yawbym yawnya nya-awr cawq jawr ma laq. Ngaq jeq tiqjeq, yawqha-euq mrjeq sarkawv nawr aqcawq-anr maqdur lerni mrnya sarnya-eu nawq-euq ghaq pyeuf-eu saevdzeuf arghaer arnaq aqjeq nya. Kof jeq tiqjeq, noeqma yufma ma-eu jeq, Miqyaer nawq-anr panmaeq-awr bimawr le-eu jeq aqjeq-a. Nawr maqshir-euq khoerkeuvni aqjeq mr mawf nya. Siq jeq tiqjeq, Miqyaer nawq-anr mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu bidaef le-euq nya. Yaeq jeq tiqjeq, nawq-anr puqle mawrle-eu jeq, nawr myavnuiv nuitaeq-awr lavcoeq-eu jeq maqjav ni, nawr kharmr mawf-eu lof-aer mrpyeuf ngae, aqjeq aqjox-aer dovlar-eu nga. Ghoeq jeq tiqjeq, noeqtsov taq-euq nuijan yawluiv luiv-aer yawlawv lawv laer aerngae, nawq-euq daefzir-euq dawq dawqma uqdzan dawq aqjeq le. 10 jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir-anr taf-eu nawq-euq noeqtmq duq arpyar, aqyawf jeq aqyawf-aer aqjox-aer noeqtmq-eu le. Nawq-euq mawrdo hawr-eu yawqjir noeqtmq-awr mr-eu gar, dawqpae hawr-eu garmanr maqaer daqtaq-eu arpyar, tiq tiqjeq-aq, nawr maqshir tiqyir-euq arpyar aqjeq mawf-eu nya. Nyiq jeq tiqjeq, ngaq khof lafkhoer-euq arpyar heu ngaq khof-anr aqjeq mawr mawf-eu nya. Smr jeq tiqjeq, nawr heu tiq khof-eu lafkhoer-euq arpyar aqjeq mawr mawf-eu nya. Oeq jeq tiqjeq, nawr bala smr siq-eu lafkhoer-euq arpyar, bala heu smr siq-anr aqjeq mawr mawf-eu nya. Ngaq jeq tiqjeq, nawr nymq mr-euq arpyar nymq mr nae aqjeq yajanr-eu ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arpyar daq-awr yawdaef daef-eu gardanr coeq mae. Aqjox-aer gardanr coeq ta laer aernar, tiq tiqjeq-aq, maeqhu paw canghae-eu canpyawq nawq-anr byacaevni siqlar manrlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, banqlan sanrlanr-aer maqghae ni arsaq saqler gar keuvni toeqmaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawdaef daef-eu aqjeq-euq gharduq daefluf-eu laer yawduq bawlar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, keuvle-eu jeq-anr tsermr-awr noeqcaev-eu awqdzaeq lar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, garmanr ghawqmanrni kaq gar bimawr lar naeqlaf-euq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, noeqguv-eu jeq-anr ghaqler-awr nuima yifdzaeq lar-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq yamawr ngae daqcoer or coer nya dzaeqlar-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, yawzeu baw paq-aer nuijan anrcoer paq-aer ghae-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, khanqlanr-eu baqdanae nargawr bymq-eu cuif ir-euq mae. Tser jeq tiqjeq, yawqhar yawqha irghaq jav gar keuvni gheuqjaq-eu jeq pyeuf-eu mae. 11 jeq tiqjeq, siqnya paq-aer ghae-eu jeq-anr siqnya larni lavnoeq-eu jeq pyeuf mae. 12 jeq tiqjeq, yawqha-euq daefzir-anr tser mr-eu keuka tiqjeq pyeuf mae. 13 jeq tiqjeq, bafmaf bafmur-aer mrni cawqcawq gm-eu keuka tiqjeq khawf pyeuf mae. 14 jeq tiqjeq, laejae-eu nuima saqdaef saqnar anr dzaeqlar-eu mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu 14 jeq heudeuq-aq, arpyar daq-awr nae arpyar daqtaq-euq maeqnan cantae-eu lafkhoer mr-eu shar-eu jeq binoeq mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae, arpyar maqdaq taqni yawdaef taqdaef. Sheuqghae-eu deuq-or, arpyar yawmuiq-aer daq-awr mr-awq de. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, noeqsar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, noeqsar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baqmuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.